Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wa kafa. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Fassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa ashabihi min ahlit tuqa wal wafa. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'a, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wa ibti'ada. Waj'alna mimman yastami'unal qawla fayattabi'una ahsanah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil aziz, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Al-ayah. Shadaqallahul azim. Amma ba'd. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla wa asatidatunal kurama, ghuru bhâdhân kaulâ sareng ghuru padâ ajunan sè kasempadhân mangkèn sami-sami hadir è ka'dinto tempat. Secara khusus, ajunan sè molja Hadratus Syekh Hadratal Mukarram Kyai Haji Adnan Bahruddin sè sanget abdhina ngagungngaghi. Ajunan sè molja Kyai Haji Syafi'i, jhughân bhâdhân kaulâ ta'zimi. Ajunan sè molja Kyai Haji Anis Cipta Dewata, jhughân bhâdhân kaulâ sanget amolja'aghi. Ajunan sè molja Kyai Haji Ihyauddin Yasin. Ajunan sè molja Kyai Haji Basri Hasan. Ajunan sè molja Kyai Haji Nur Khalis. Ajunan sè molja Kyai Haji Syakir Hidayat. Tor jhughân ta' kalèp ajunan Kyai Haji Rafiuddin, sarjana agama, dâ' ka sadhâjâ sanget abdhina amolja'aghi. Tor jhughân dâ' sadhâjâ para kèyaè, para ghuru, sè nyo'on sapora bhâdhân kaulâ ta' bisa nyebbhut asma ajunan satu per satu karna sabâgiyân bhâdhân kaulâ ta' onèng dâ' asmaèpon. Namon, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut, sedikit pun ta' mangorangè rasa ta'zim bân hormat abdhina dâ' sadhâjâ sè ampon alèngghi è ka'dinto tempat. Allahu ya'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Para seppo binè' seppo, secara khusus pamangku Dhisa Pamaro, dan juga hadir di tengah-tengah kita pemangku Desa Plakpak beserta seluruh jajaran tokoh masyarakat, tokoh dusun, bân sadhâjâ para seppo. Secara istimewa, sahibud da'wah wa sahibul manzil, ajunan sè molja Kyai Khairur Rahman beserta keluarga besarèpon, bân sadhâjâ hadirin, sadhâjâ hadirat sè kasempadhân mangkèn alèngghi è ka'dinto tempat tanpa terkecuali. Alhamdulillah, kalabân taufik, hidayah, ma'unah, inayah, sè insyaallah kasarengngan kalabân ridho Allah, kaulâ ajunan kasempadhân mangkèn hadir alèngghi è ka'dinto tempat dalam rangka adu'aaghi sadhâjâ bângaseppo dâri sahibud da'wah Kyai Khairur Rahman. Tor jhughân secara umum dâ' sadhâjâ bângaseppo kaulâ ajunan jhughân èdu'aaghi kalabân pangarep sadhâjâ dhusa-dhusa sè èbhâkta sareng almarhumin almarhumat manabi bâdâ èsapora sareng Allah. Manabi ampon ta' ngaghungè dhusa, samoghâ'â èangka'a dâ' ka tempat sè langkong tèngghi mongghu Allah. Bân tor jhughân samoghâ'â barokana aghili dâ' kaulâ ajunan sadhâjâ sè hadir. Shalawat bân salam moghâ tèbâ dâ' ajunan Ghustè Kanjeng Nabi, sè ka'dimma Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto abhâkta kaulâ ajunan dâri alam petteng èghibâ ka alam tèra', minadz-dzulumati ilan nur. Dâri pettengnga budhu èghibâ ka tèrang èlmo, sehingga kalabân èlmo sè èbhâkta Ghustè Kanjeng Nabi, kaulâ sareng ajunan bisa abhidhâ'aghi antara sè hak bân sè batil, antara saè bân sè ta' saè. Kalabân rajâ pangarep, sadhâjâ sè hadir mandhâr dhâddhiyâ orèng sè kèngèng syafa'aèpon Ghustè Kanjeng Nabi, "Yauma la yanfa'u malun wa la banuna illa man atallaha biqalbin salim." Para bapa', para ibu sè èmoljâ'aghi Allah, manossa ka'dinto èdhâbuwâghi saka'dinto, "Innama khuliqtum lil abad, wa innama tunqaluna ay tanqiluna min darin ila dar." Manossa, sampèyan ka'dinto sareng Allah èbâdhi, manossa nèka bi' Allah ècipta lil abad. Manossa nèka, erroh nèka lo' tè-matè. Dhâddhi sè matè nèka jasadda saos, èngghi? Bâh, mon ta' tè-matè, ghu ta' padâ bi' Pangèran. La nèka ca'èpon ulama tauhid, sè nyama manossa nèka qabilun lil halak. Manossa nèka rosak. Allah, bhunten ta' rosak. Mangkana, "Wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali." La wong namanya manossa, aobâ manossa nèka, èngghi napa èngghi, bhâdhânna, jasadda matè. Sè ta' matè nèka erroh. Mon bhâdhân kaulâ ajunan, aobâ. Dulu manossa èlahèrraghi ka dhunnya, ghighi nèka tadâ', èngghi. Kaulâ kalahiran taon 90, dhâddhi mangkèn nèka kaulâ omor 13 taonan sekitar. Taon 90 dân kaulâ lahir, ghighi nèka ghi' tadâ'. Polana tadâ' ghighi lambâ' nèka dân kaulâ enga' èberri' susu, nyamana susuna lambâ' susu cap Nona. Mangkèn taon 2021 nèka napa-napa polè susu cap Nona, makè Nona cap susu èpaghemmet. Jhâ' ghighina la cokop èngghi. Apa, Buk? Langsung nyambung abahas. Towa kaulâ ajunan, omor sekitar 20, omor sekitar 25, manossa nèka bi' Allah pas èparèngè ghighi lengkap. Kapan ghighi nèka lengkap, napa sè ta' èpatadâ'â? Ko' ajâm ètel-potel, ko' sapè èwel-sowel. Èangka'è ko' sapè karo pèrèngnga sè ta' lowang. Èangka'è ko' ajâm makè tolangnga èkèlkèl. Èangka'è satè bânnè karo satèna makè palappana èyellap bân nasè' èpaghemmet. La towa-towa manossa nèka omor 80, 90, aobâ polè. La nèka sè èmaksod dhâbuna Allah, "Wa man nu'ammirhu nunakkishu fil khalq, afala ya'qilun." Manossa mon omorra sajân towa, mon bi' Allah èpalanjhâng omor, nunakkishu fil khalq, èsongsang polè, èpabâli polè, lambâ' lahir dâ'-adâ'ân ghighi tadâ', manossa sajân towa ghighi nèka pas amit ghân sèttong ngacapak, ngacapak, ngacapak. Lambâ' ghi' kènè', ghighi nèka tombu duwâ', tello', mangkèn kapan omor 90, ghighina karè tello' kèya. Mon ghi' omor 20, ko' sapè ètel-potel, ko' ajâm èwel-sowel. Omor 90, napa-napa polè ko' ajâm bân ko' sapè. Ngakan tettel, sella tettella ta' èkollè, ghighina cekka' ka tettella. La ada perubahan manusia itu. Aobâ. Omor 20, omor 25, bu, tennyeng sowarana. Èngghi napa èngghi? Oh, lebur pon ghi' kènè'. Omor 20 èpamaca dhâddhi pembina upacara. Kepada pembina upacara, hormat! Rèng jhâ' lao' dhâgghâ atanya, "Colong sapa cè' lebur jhâ' kana'?" Mon ghi' omor 20 alagu tennyeng. Atè arassa caltong, enga' bâkto apolong, ta' bisa ngakan tèdung, enga' ka dhika sèttong, dhika enga' jhârângkong. Omor sanapa nèka? Omor, sowarana ghântheng. Kadhi ghellâ' Kèyaè, alhamdulillah, qori sowarana luar biasa. Saè Kè Haji Rafiuddin, pamaos sholawat sowarana luar biasa. Èngghi kaulâ nèka, bâlâmbâ bânnè kèng ta' terro sowara nyaman. Kèng bi' Allah ta' andi' takdir. Sampè' atanya ka orèng, "Sowara mon terro nyaman adâ' remma?" Bi' orèng èbâlâi èro jhâ' ngakan sè sap-kasap. Kaulâ la lo' toman ngakanan daun jhâtè' èngghi. Èro jhâ' ngakan sè mangandung mènnya', lo' toman ngakanan neblèk, jerigen, lo' toman èkakan. La kadhung mana takdir èngghi. La sowara ghi' ngodâ tennyeng, coba pèrèngè mon la sowara seppo. Èngghi napa èngghi? Orèng mon la seppo, bhâdhânna rogu, sowarana kerker. Mangkana mon teppa' ka pasa'an pas tageppok bân tarawiyan, sibuk sè nyarè masjid. Atarawi ka masjid bârâ' ta' pernah. Arapa, Bâ? Abit ghâllu, Cong. Imam Ades Masudes di sana. È tèmor, Bâ, ghâncang. Ngallè ka tèmor ongghu. Ollè samalem ta' pernah polè. Arapa, Bâ? Sènta' ghâllu, Cong. Arè mon terrossaghi colpak tengnga'na, Cong. Ngallè ka masjid bunda jâ sampè' tangghâl 25, Bâ, pernah. Mon dissa' mè' cocok, Bâ. Lah, mon ajâ cocok, nah. Sala tarawi ngala' nèng mennem marèna èberri'i kolek, Cong. La ada perubahan. La manossa itu berubah. Ai tanqiluna min darin ila dar. Manossa nèka secara jasadnya bi' Allah èobâ, bi' Allah èpinda, bi' Allah èpabudhu, bi' Allah èparosak. Kèng erroh kaulâ ajunan bhunten sakalè èghâbây ta' matè. Ojhâ' pas matèya polè nyaman ta' osa polè. Mangkana kaulâ bân sampèyan sossa nèka bânnè mas'ala matè. Tapè ma ba'dal maut, ponapa salastarèna sèdhâ kaulâ bân sampèyan nèka? Ponapa salamet, ponapa bhunten? Kalau mas'ala matè, bu ta' sossa kaulâ bân sampèyan. Matè nèka sunnatul hayah. Katettapan dâri Allah, napa'a saos mon la toras saodi' nèka pastè matè, Ka', èngghi. "Kullu nafsin dha'iqatul maut." Setiap bâ'-abâ'ân pastè matè. Setiap bhârâng sè anyabâ pastè matè. Napa-napa polè manossa ghulâ bân sampèyan anyabâ ta' matèya. Napa'a bhâi makè ta' anyabâ, mon marè odi' pastè matè. Bhungkana pao, bhungkana, udu dâ' remma, Ka'. Udu, bhungkana pao, bhungkana tales, bhungkana nyèyor, nèka odi' kèng ta' anyabâ. Makè ta' anyabâ polana toras saodi', marèna sampèyan mèkkèr napa ghi' bhuru, Ka'? Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah, makanya Sayyidina Ali adhâbu saka'dinto. "An-nasu niyamun, fa idza matu intabahu." Rèng Pamaroh dan juga Palakpak dan sekitarnya, "An-nasu niyamun," manossa nèka aslina kabbhi asarèn. Mangkèn ghulâ bân sampèyan ca'èpon Sayyidina Ali asarèn. "Fa idza matu," kèng mon manossa nèka ampon abâli ka Allah, sèdhâ maso' ka dâlem kobhur, "intabahu," baru nèka sè jâgâ sè aslina. Dhâddhi ghulâ bân sampèyan mangkèn nèka asarèn ca'èpon Sayyidina asarèn. Onèng rèng asarèn. Mon ghulâ bân sampèyan mangkèn asarèn, maka sè èkalako ghulâ bân sampèyan nèka ngamèmpè. Andi' talon bâllung lokkè' amèmpè. Andi' mobil tello' amèmpè. Romana tingkat duwâ' amèmpè. Dhâddhi jabatan tèngghi, tèghâ dâpa' ka Sidratil Muntaha. Amèmpè. Jelas? Tokang ceramah, amèmpè, matè, haram bâdâ sè ngonjhâng. Langghi, pasoghi'in manossa nèka bâdâ è dhunnya, tapè saampon dâpa' ka alam barzakh, dâpa' ka dâlem kobhur, kaulâ bân ajunan odi' è dâlem kobhur. Dâ'emma sabâ, ternyata kèng ngamèmpè andi' sabâ lambâ'. Mobil dâ'emma, ta' osa ka dâlem kobhur, kaulâ bân sampèyan la andi' mobil bâllu', èghibâ ka roma sakè' Mekkasèn. Pah, sèdhâ è masakè'. Makè mobilla bâllu' dâri masakè' ka' kanto ta' kèra èosong bân mobilla dhibi', nangghing ambulan. Èngghi napa èngghi? Dâri masakè' ka roma, napa-napa polè dâri roma ka kobhurân, paddhâng katèl sè ngangko' ka' èngghi. Masa' è kanto pas bâdâ? Ka' parajâ'ân kobhurna, Ka' parajâ'ân. Arapa lè? Avanza-na tako' ta' buwâ. Bâdâ. Adâ'. Mangkana ca'èpon kèsa, "Nyèr ana' bân binè akompol, bâlâ sè jhâu èsosol, èsabâ' ka lèncak bungkol, ka kobhurân mayyit èpèkol." Dhunnya bânnya' tadâ' sè nyanthol, èdina ètorot bungkol. Marghâ dhunnya mayyit ètokol, ana' arebbhu' colo' apolpol. Bânnè ta' ollè soghi, pas ambu sè alako sampèyan dhâggi', Ka'. Oh, iyâ, mon dâ' kana ambu, pas ambu sampèyan pas bân lagghu' molaè sobbhu sampè' dhuhur, pas ta' toron dâri langghâr, pas moter tasbih. Enjâ' mattowana lèbât, pas ngoca', "Poter tasbihna, Cong, pan lapar dhâggi' kella tasbihna jâ' èko." Mon ta' terros sangar-sangar tasbih, bhunten, pasoghi. Mon bânnè, mon ta' soghi sampèyan, sèra sè abângon masjid. Mon ta' soghi, dâ' remma sè hajjiyâ. Sè ta' ollè nèka atè acanthol lebur ka dhunnya sampè' loppa jâ' abâ' bhâkal abâli dâ' Allah Subhanahu. Adâ' ghân sèdhâ nèka. Kaulâ bân sampèyan mangkèn asarèn ca'èpon Sayyidina Ali. Asarèn amèmpè kabbhi. Maksoddhâ napa mè' amèmpè? Mèmpè nèka tadâ' sè èghibâ ngèdhing, ya. Bâdâ rèng amèmpè pan ngèdhing pas pagghun. Ngobângna sapè korang 500, nyarè otangan ta' nemmo. Tèdung sèng malem, kadhârin terro pèssè sampè' amèmpè nemmo pèssè 500. Kapan ngèdhing ghi' lagghuna karè bhungana tho' pèssèna ghemmet tadâ'. Èngghi napa èngghi? Adâ' mèmpè sè ongghuwân, mèmpè sè ongghuwân jâ coma sèttong. Napa? Mèmpè akemmè. Nah, jiyâ ongghuwân. Maso' ka songay Blumbungan. Apa kalako, Ka'? Ènte' lè' ghi' èpatoto ka ser, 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 èko. È lem parasaan pokang anga'. Haram kapan ngèdhing makè tengngana banjir, èngghi. Adâ' sè ongghuwân. Sanèka manossa. Bânnè ta' ollè, Ka', soghi, bhunten pasoghi. Kèng coman bâdâ parkara sè lebbi penting èpèkkèr kaulâ ajunan, mas'ala ponapa? Mas'ala akhèrat. Kaulâ ajunan bhâkal abâli dâ' Ghustè. Mangkana ca'èpon kè syair, "Coma Allah sè kobâsa, sè odi' saros-terrossa. Mon ghi' anyama manossa, pastè ghi' bâdâ bâtessa. Ya Rabba bil mus." Sadhâjâna bhâkal molè dâ' Allah abâli polè. Towa ngodâ ta' èpèlè, ibâdâna ghâi lè-ollè, ya Rabba bil Waghfir lana ma madha. Karomi ontong ongghu sè andi' pottra, bisa pangataowan aghâma. Bân malem Jum'at Salasa, ka kobhurân Yasinna èbâca, ya Rabba bil balligh. Waghfir lana. Lalu Allah ajhellassaghi, mon anyama manossa, manossa nèka pastè ngalamin sèdhâ du kalè, matè du kalè. Ghânèka manossa. Allah adhâbu, "Kaifa takfuruna billah? Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyakum, tsumma yumitukum, tsumma yuhyikum, tsumma ilaihi turja'un." Rèng Pamaro, Palakpak, Blumbungan, Pamekasan dan sekitarnya, rèng Bhângkalan, padâ ta' èpèlè. "Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyakum." Kadhi napa kaulâ bân sampèyan ingkar, mè' kafir ka Allah, otabâ kufur nè'mat dâ' Allah, sementara kaulâ ajunan dâlem kabâdâ'ân matè èdhâddhiyâghi partama kalè, fa ahyakum, bi' Allah pas èpaodi'. "Tsumma yumitukum," èpasèdhâ polè sè nomer duwâ', "tsumma yuhyikum," èpaodi' polè kaodi'ân sè nomer Mon manossa pastè matè du kalè, odi' du Dicipta pertama kali manusia dalam keadaan mati. Bâdâ è ka'dimma? Dari alam azali pindah ke alam rahim. Ètabung embu' kaulâ ajunan salama 4 bulân èbâdhi matè kaadâ'. Baru 4 bulân, fayunfakhu fihir ruh, wa yu'maru bi arba'i kalimatin bi katbir rizqi wa ajalihi syaqiyyun aw sa'id. Al-hadis aw kama qal. Baru ketika kandungan 4 bulân, pas ètèyopi nyabâ, bâji' baru ketika 4 bulân nèka ma' èpangghi jhâ' odi'. Ma' èpangghi jhâ' odi', Bu. Hui. Aghuli. Berarti mon aghuli? Odi'. Mon ta' aghuli? Ta' odi'. Mon èli-ghuli? Odi' polè, èngghi. Lalu hidup 5 bulân bâdâ è tabung rèng seppo kaulâ ajunan sampè' samangkèn. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan lastarè matè sakalèyan, mangkèn odi' sakalèyan. Ghu'-lagghu' sèdhâ polè. Nèka sèdhâ sè nomer duwâ', pas èpaodi' polè. Nèka odi'ân sè nomer duwâ', terros ta' tè-matè kèya. Torè, mon padâ èken-rèken kaulâ bân sampèyan, kamma lanjhâng odi'na bân matèna manossa? Ta' tao sampèyan. Bu, kamma lanjhâng odi'na bân matèna, Bu? Lanjhângan, lanjhângan matèna, Bu. Kamma lanjhâng odi'na bi' matèna manossa? Lanjhângan odi'na. Aghellâ'. Mè' kasokan sampèyan, Ka'. Lanjhângan odi'na. Wah, pènter embu', jhâ'. Lanjhângan odi'na, ma' èpangghi. Torè, mon padâ tong-bitongan. Matè partama kalè kaulâ ajunan nèka 4 bulân è lem tabu', èngghi. Pas èpaodi' bi' Allah, 5 bulân è lem tabu' saos odi'na bân matèna lanjhângan odi'na. Karna sè matè nèng 4 bulân, odi'na 5 bulân. Sampè' mangkèn kaulâ bân sampèyan pagghun odi'. Nèka tamaso' odi' sè partama. Ghu'-lagghu' sèdhâ polè. Ketika sèdhâ, èpandi'in. Marèna èbundu'. Marèna èbhâjângaghi. Marèna èbhendhem. Èbhendhem è lem kobhur, èpaodi' polè kaulâ ajunan. Palèng sekitar 4 jhâm matèna kaulâ bân sampèyan. Dhâddhi mon èpapolong bân lambâ' kaulâ bân sampèyan matè nèka coma sekitar 4 bulân 4 jhâm. Odi'na. Mangkèn tok sè bidhâ. Dâpa' ka alam barzakh, odi' terros ta' matè kèya. Sampè' bilâ? Ta' tè-matè sampè' ka akhèrat. Napa ka naraka, napa ka sowarghâ, terros ta' matè kèya, odi' tok. Kamma lanjhâng odi'na bân matèna? Bu? Lah, makanya kaulâ bân Matè panèka dhi' matè. Itu Pak Kemik sè dâ' iyâ sè kowan. Tapi Sampè' karna kaulâ ajunan èpaodi' polè salastarèna sèdhâ, mangkana kaulâ ajunan mangkèn apolong alèngghi kèng adu'a'aghi orèng sè ampon adhingghâl. Anapa mè' parlo èdu'aaghi? Sanèka para bapa', para ibu. Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam è dhâlem hadis sè laèn nèka adhâbu, sè ka'dimma hadis ka'dinto ètolès ulang sareng Al-Imam Ghazali dalam kitab Ihya Ulumuddin. Kanjeng Nabi adhâbu saka'dinto, "Innal qabra awwalu manzilin min manazilil akhirah." Kènga'è orèng Pamaro, Palakpak dan sekitarnya, saongghuna alam kobhur, awwalu manzilin min manazilil akhirah, awwala tempat dhâri pan-saponapan tempat akhèrat. Kobhurân nèka bânnè akhèrat. Kobhurân nèka nyamana alam barzakh. Napa barzakh? Barzakh nèka dhâng-ngaddhâng otabâ lèng-ngalèng. Odi' polè. Napa matè kor odi' polè marè? Ta' langkong, ghi. Cek, cek, cek. Pon. Dâpa' ghân dimma ghi' buru la. Dâpa' ghân lanjhâng. Cek tes satu dua. La, Allah itu mencipta alam barzakh. Barzakh nèka dhâng-ngaddhâng, lèng-ngalèng antara alam dhunnya bân alam akhèrat. Makanya Allah dâbu dalam Al-Qur'an, "Bainahuma barzakhun la yabghiyan, fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban." "Bainahuma barzakhun la yabghiyan." Antara aèng tabâr bân aèng accèn nèka bâdâ barzakh. Napa barzakh? Pemisah. Seperti halnya kobhurân èkoca' alam barzakh, pemisah antara alam dhunnya bân alam akhèrat. Dhâddhi mangkèn nèka orèng sè ampon sèdhâ, molaè Nabbhi Adam sampè' mangkèn taon 2021, ghi' tadâ' manossa sè torassa ka akhèrat, ghi' tadâ' orèng sè maso' ka alam akhèrat. Dhâ' Kanjeng Nabbhi pas nerrossaghi dhâbu, "Kènga'è, faman salima minhu," sèra'a saos sè salamet è alam barzakh, "fama ba'dahu aisar," maka marèna alam barzakh nèka jhung ghâmpangan. Artèna, mon è alam barzakh orèng nèka nyaman, kèng tandhâ maso'a sowarghâ. Tapè, "faman lam yanju minhu," kèng mon è alam barzakh nèka orèng la ta' salamet, "fama ba'dahu asyad," maka marèna jhung nyèksa'an. Kalabân bhâsa sè palèng ghâmpang, kobhurân nèka tandhâ ka orèng è akhèrat. Mon è kobhurân nèka la nyaman, bhâkal maso'a sowarghâ. Kèng mon è kobhurân nèka la nyèksa, orèng nèka bhâkal maso'a naraka. Jelas? Jelas? Nèka dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabbhi. Dhâddhi kobhurân nèka okoran. Mangkana setiap bâdâ du'a tahlil, pastè du'a sanèka, "Allahumma ij'al quburahum raudhatan min riyadil jinan, wa la taj'al quburahum hufratan min hufarin niran." Ya Allah, kobhurrâ bângaseppo kaulâ sadhâjâ padhâddhiyâghi kebbhun-kebbhunan sowarghâ, artèna panè'mattaghi rèng seppo kaulâ sadhâjâ, bân jhâ' padhâddhiyâghi dhâri jhurâng-jhurangnga naraka. Anapa? Mon è kobhurân nèka la ollè nè'mat, bhâkal maso' sowarghâ. Kèng mon è kobhurân nèka èsèksa, bhâkal maso' naraka. Partanya'anna samangkèn, kadhi napa mon pas bângatowa kaulâ ajunan ka'dinto è alam kobhur mangkèn èsèksa? Berarti bângaseppo kaulâ ajunan bhâkal maso' naraka. Lè, ontongnga, Ka'. Ontongnga kaulâ bân ajunan dhâddhi ommat Nabbhi Muhammad. Sè ka'dimma ommat Nabbhi Muhammad ka'dinto andi' kasempatan orèng sè odi' ngobâ nasibbhâ orèng sè ampon sèdhâ. Lè nèka. Dhâddhi ompama è alam barzakh rèng seppo kaulâ ajunan dâlem kabâdâ'ân èsèksa, ketika èholèng kadhi mangkèn, maka sè awwâllâ èsèksa, bi' Allah èsapora dhusana èambuwin sè èsèksa, pas èobâ ka tempat sè saè dâ' ka kebbhun-kebbhunan sowarghâ. Mon la èkobhur la aobâ kebbhunan sowarghâ, bângaseppo kaulâ ajunan sè asalla kodhu maso' naraka, ghârâ-ghârâ èholèng pas aobâ dhâddhi maso' sowarghâ. Amin, Allahumma. Saè ta' saè? Dhâddhi hol nèka makè biaya rajâ nèka bânnè kalakowan ènthèng. Bânnè ca'na Kholil Yasin ghulâ kèng madâpa', Ka'. Kanjeng Nabbhi sè adhâbu, "Ummati ummatun marhumatun, tadkhulu fi quburiha bidzunubin kal jibal." Bâdâ orèng Pamaro, bâdâ orèng Palakpak. Kèng hadis sè adâ' Palakpak bân Pamaro lagi. Maso' ka alam barzakh, bânnè karo ngèbâ dhusa, tapè kal jibal, padâ bân ghunong. Dhusana padâ bân Tapè, "Wa takhruju min quburiha fayughfaru lahum." Kèng kapan yaumal ba'si èpakalowar, dhusana tadâ' sakalè. Dâri kamma nèka? Bidu'ail ahya. Sè odi' adu'aaghi kadhi mangkèn nè, bisa ngobâ nasib orèng sè bâdâ è dâlem kobhur. Pas è Bhângkalan mangkèn bâdâ sè ngoca' ngèrèm ghânjhârân ka kobhurân ta' dâpa'. È Bhângkalan. È Mekkasân mandhâr salametta. Amin, Allahumma. Bhângkalan nèka sekarang sudah ada tiga kecamatan. Haul nèka tadâ', molodhân tadâ', bid'ah. Wa kulla bid'atin dhalalah, wa kulla dhalalatin finnar. Haul nga' nèka bid'ah, bid'ah, sesat, sesat, maso' naraka, naraka kabbhi nèka. Sè apidato dâ' adâ'. Ca'na rèng Bhângkalan. Kaulâ bân sampèyan bhunten ta' noro' ka'dinto. Karna Kanjeng Nabi sè anyata'aghi. Kaulâ ta' osa, kaulâ pidato è Bhângkalan ngabâlâ, kaulâ ta' osa hadis, ta' osa ayat. Toman ètelpon bi' rèng Malaysia, "Tad, kaulâ ngèssè'è pulsa, tèngghuwaghi maso'." Èbukka' HP. 50.000, Ka'. Pulsa dâri Malaysia èkèrèm ka Madhurâ 50.000 maso'. Kaulâ bân sampèyan ngèrèm Yasin bân tahlil ka kobhurân pas ta' maso'a. Masa' malaèkat pas kala ka pulsa, Ka'? Ghâllu, mon dâ-padâ maèn kala-kala nèngghi. Pas cè' sarana ghâllu. Gus Dur ditanyakan, "Gus, Ahlus Sunnah wal Jamaah itu mengadakan haul dan tahlil. Sampai tidak pahalanya? Bisa tidak mengirim pahala kepada orang yang sudah mati?" Gus Dur jawab, "Dâpa'." "Mè' èpangghi jhâ' dâpa', Gus?" "Jhâ' rèng engko' mon ngèrèm Yasin lo' toman èpabâli rèya." Napa-napa polè pas entar ka ayat. Karna mangkèn ayat sè èpakalowar bânnè nèka. "Wa an laisa lil insani illa ma sa'a. Manossa ta' bisa ngaollè ghânjhârân kacuwali sè èkalako dhibi'." Polana ayat sè èpakalowar nèka sè èbâbâ agu-onggu'ân, pas la ambu sè tahlil. Dhâddhi è Bhângkalan nèka mon bâdâ tahlil, bid'ah. Mon bâdâ holan, maso' naraka. Bi' ghulâ kabâlâ nyaman, mon bâdâ rèng matè, nyarèaghi sekkang bân rèmi. La pas jhâ' ambu attas kobhurrâ ma'lè maso' sowarghâ. Èngghi Bhângkalan sanèka, Ka', mangkèn. Ayatta kan bâdâ. Ayatta bâdâ kèng ayatta nèka ètogel. Karna ayat sè lanjhâng bânnè sanèka. "Am lam yunabba' bima fi suhufi Musa wa Ibrahim alladzi waffa. Alla taziru waziratun wizra ukhra. Wa an laisa lil insani illa ma sa'a." Nèka ayat sè lanjhâng, sè ta' bisa ngaollè ghânjhârân mon ta' èkalako dhibi' nèka bânnè ommat Nabbhi Muhammad, tapè ommat Nabbhi Musa, ommat Nabbhi Ibrahim. Ibnu Abbas paha pendapat ka ayat nèka. Kalau ayat ini khitabnya kepada umat Nabi Muhammad, ayat nèka ènasakh, èobâ kalabân ayat sè laèn, "Walladzina amanu wattaba'athum dzurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dzurriyyatahum wa ma alatnahum min amalihim min syai'." Mon bâdâ na' poto noro' lalampana bângaseppo, maka budiyân na' poto nèka èpangampong sowarghâna rèng seppo. Artèna, sowarghâ nèka bisa èampongngaghi, ghânjhârân bisa èampongngaghi. Dâri ayat nèka bi' ulama èkabâlâ, ghânjhârân nèka bisa èampongngaghi ka orèng laèn. Serra sè ngoca' ta' dâpa', ta' ènggi? Ta' tèghâ ghulâ. Mangkana ghulâ bân sampèyan, Ka'. Budiyân, mon bâdâ è Mekkasân orèng apendapat kadhi nga' nèka, makè surbanna padâ bân Batman jhâ' toro', Ka'. Ènggi, ghulâ bân sampèyan la noro' ghuru ghulâ bân sampèyan, Kè Syafi'i, Kè Adnan Bahruddin, Kè Ihyauddin Yasin, Kè Basri Hasan, Kè Nur Kholis, Kè Syakir Hidayat, Kè Anis, Kè Rofiuddin, pokok mon la bâdâ dhâbu ta' padâ bân ghuru kaulâ ajunan sè hadir. Makè surbanna padâ bân Batman jhâ' toro'. Jelas? Jelas? Rèng seppo kaulâ ajunan atè'-dântè'an duwâ dâri kaulâ ajunan. Loh, ca'èpon ulama bâdâ sè adhâbu ca'èpon lakar ta' dâpa'. Perkhilafan itu memang ada, tapè ca'èpon ulama sè khilaf nèka mon tadâ' sala sèttong sè tello'. Mon bâdâ sala sèttong sè tello', ulama nèka sepakat dâpa'. Sè partama, ulama kalau ada yang menyatakan ghânjhârân ta' dâpa' èkèrèmmaghi ka kobhurân, sè partama, mon du'a nèka bânnè dâri ana'. Mon du'a nèka dâri ana' ka rèng seppo, dâpa', Ka'. Dâri santrè ka ghuru, ta' ikhtilaf ulama. Mon ka ghuru bân ka rèng towa nèka, napa-napa polè èkhosos, ta' èkhosos, dâpa'. "Tafaddalallahu bi kitabil auladi lil walid." Setiap ghânjhârânna ana' ka rèng seppo nèka èkèrèmmaghi secara langsung, meskipun tanpa kèrèman. Anapa? Polana ana' sè onèng ngajhi rèng towa lambâ' sè abi' nya'aggas bânnya', Ka'. Ana' sè onèng tahlil kèng rèng towa lambâ' sè mangajhi. Ana' mangkèn ngajhi, ghânjhârânna aghili secara langsung. Mon ana' nèka palèng ghâmpang, ghulâ serrèng ngabâlâ è man-ka'emman. Ta' osa kèng pas maca tahlil, maca Yasin. Kèng adhâbu sanèka nè, "Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Dhusana rèng seppona sè sèdhâ èsapora bi' Allah. Ghâmpang ta' ghâmpang? Lanjhâng ghâllu ta'? Bâdâ sè pandâ'ân. Astaghfirullah li wa liwalidayya "Astaghfirullah li wa li walidayya." Otabâ, "Astaghfirullah li walidayya. Astaghfirullah li walidayya." Lanjut nyamana ma' lè noro' èsapora. "Astaghfirullah li abi wa ummi wa misnaji wa satuki wa misnari, astaghfirullah." Ajiyâ mon èbâlâi paèlo' ghellâ' jhâ'. Dhâddhi, mon bâdâ sala sèttong sè tello' nèka, dâpa' ngghi. Sè partama, dâri ana'. Sè nomer duwâ', ponapa? Ca'èpon ulama, mon bâdâ orèng ngèrèm pamaosan, ghânjhârân pamaosan, pas èbâca ka kobhurrâ secara langsung, dâpa', Ka'. Dhâddhi sè ikhtilaf nèka mon bânnè dâri ana', mon ta' èbâca ka kobhurân. Mon èbâca ka kobhurân, makè la bânnè dâri ana', dâpa'. Paham, ghi? Kanjeng Nabi è Madinah toman mangghi duwâ' kobhurân èsèksa sè è alam kobhur. Kanjeng Nabi mondhut pappana korma, èsèbâ' duwâ', ètaccekkaghi è attas kobhurân. Pas Kanjeng Nabi adhâbu, "Ghârâ-ghârâ pappana korma sè duwâ' nèka è alam kobhur sè è bâbâ sèksana èparèngan bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala." Anapa sabâb? "Yusabbihu lillahi ma fis samawati wal ard." Setiap bu-tombuwân nèka maca tasbih ka Allah. Polana bu-tombuwân maca tasbih, maka tasbihna bu-tombuwân nèka sè adhâddhiyâghi sè è alam kobhur nèka sèksana èparèngan. Bu-tombuwân maca tasbih, sè è alam kobhur sèksana èparèngan. Napa-napa polè ghulâ bân sampèyan kong-nèngkong è attas kobhurân ta' dâpa'a ka bâbâ. Kor jhâ' nèngkong akemmè, Ka', èngghi. Paham, èngghi? Mangkana sampè' lambâ' kan biyasa tradisi mon nyalassè ka sakapan molèya mothèk kembhâng taccekkaghi attas kobhurân. Mothèk kembhâng taccekkaghi. Anapa? Nèka bâdâ hadis, ya. Karna ketika bâdâ bu-tombuwân, bu-tombuwân nèka ghi' odi' maca tasbih sè è bâbâ nèka èparèngan, mangkana sènga' panjhennengngan mon bâdâ kobhurrâ kalowarga, tèngghu tako' è attas kobhurân tadâ' bu-tombuwân. Mon tadâ', tamennè bhâng-kembhângan, lang-lalangan, jhâ' jâ-kajâ, jhâ' jâ-rajâ, pas ètemmenè kormès bân accem dhâggi'. Bhungkar kobhurrâ èngghi. Anapa? Ma'lè bâdâ sè adu'aaghi ompama kaulâ ajunan ta' sempat kalabân tasbihna bu-tombuwân nèka pas bisa. Sè nomer tello', lha nèka sè biyasa èancamaghi. Kèpon Imam Syafi'i adhâbu ta' dâpa', Ahlussunnah wal Jamaah jâ noro' sapa jâ' Imam Syafi'i adhâbu ta' dâpa'. Lah, nomer tiga, Imam Syafi'i sè adhâbu ta' dâpa' nèka mon ta' ètotop kalabân du'a. Mon ètotop kalabân du'a, nyono'. Jelas? Jadi, kalau ada salah satu yang tiga ini, bi ittifaqil a'immah, dâpa'. Sè partama, dâri ana' ka rèng seppo, dâri santrè ka ghuru. Sè nomer duwâ', èbâca ka kobhurân langsung makè bânnè na' poto. Sè nomer tello', ètotop kalabân du'a. Dhâddhi mangkèn nèka kaulâ ajunan apolong, sampèyan bânnè pottrana dâri almarhum, è ka'dinto bânnè kobhurânna. Kèng setiap pamaosan nèka pas èkèrèm dhâggi' ètotop kalabân du'a. Allahumma taqabbal wa awsil ma talawna minal Qur'anil azim, wa ma hallalna, wa ma sabbahna, wa ma astaghfarna, wa ma sallaina, hadiyatan wa wasilatan wa barakatan syamilah li hadrati nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa ila jami'i arwahi abaina wa ummahatina, wa ila jami'i arwahi man ijtama'na bisababihim. Lamon ètotop bân du'a kadhi nèka makè èbâca dimman ka'emman dâpa'. Mangkana kaulâ salalu messen è man-ka'dimman, mon ajunan nèka maca Yasin malem Jum'at, maca tahlil è ro'-po' compo', ternyata mattowa èkhosos, majhâdhi' èkhosos, tarètan èkhosos, kabbhi orèng Islam lakè' èkhosos, Islam binè' èkhosos, jhâ' kaloppaè marèna atahlil totop kalabân ma'lè dâpa'. Allahumma taqabbal wa awsil ma talawna. Ta' tao kaulâ taqabbal wa awsil, jhâ' ta' apal, ta'. Mon ta' onèng ca' Madhurâ padâ. Ya Allah, abdhina nyo'on dâ' ajunan Towan, sadhâjâ pamaosan sè èbâca ghi' bhuru padâpa'aghi dâ' ghuru bhâdhân kaulâ, bângaseppo bhâdhân kaulâ, tarètan-tarètan bhâdhân kaulâ. Ta' tao sè abhâsa, ta'. Ya jhâ' abhâsa, pala ta' tao. Ladhâr nyandhâr pon tèmorra langghâr, kocanna pamèrèng, ghâi. Ma'lè ètemmo bi' malaèkat jhâ' ta' topa apa sakalè. Paham, Ka', tan? La. Èbâca ghi' bhuru jhâ' padâpa'aghi ka eppa', ya. Ghuru. Mattowa berri'in dhiddhi'. Sènga' jhâ' padâpa', ya. Can malaèkat jhâ' engghut duwâ cèthak ghâlâghi. Pala ta' abhâsa, jhâ' abhâsa jhâ' ghi' ngoca' sènga', bânnè ka majhâdhi' ngajhi. Jelas? Paham? La, ketika èdu'aaghi du'a dâpa' ka mangkèn almarhumin almarhumat, maka abâli ka hadis sè è adâ', umpama sè sèdhâ dâlem kabâdâ'ân ta' saè bi' Allah èsapora, umpama dâlem kabâdâ'ân saè èangka' dârâjhâddhâ bi' Allah, sehingga sè sèdhâ nèka dhâddhi orèng salamet è ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Lebbi mangkèn ajunan hadir ghellâ' maca areng-sareng tahlil molaè dâri adâ'. Maka abâli ka hadis ghi' bhuru. Maka sadhâjâ mangkèn nèka sè èsapora bânnè karo almarhum Kiai Haji Abdurrahman, Ka'dinto èngghi. Dhâddhi, nga', teppa' ka sè pènter nèka, Pak. Dhâddhi, haul Kè Haji Abdurrahman, fotona Kè Abdurrahman è sabâ'. Bânnè karo dhi' ghulâ. Karna ghulâ serrèng pangajiân nèka, acara haul, haul Bapak Haji Ahmad. Sè è sabâ' karo foto ghulâ. È bâbâ pas ngoca', "Eh, sè matè ghi' ngodâ, eh." Yâ, mangkèn. Kè ampon sanèka ghulâ. Hanya ghulâ sè dâpa' omor. Dhâddhi mangkèn nèka, ketika hadir maos areng-sareng kadhi ka'dinto, bânnè coma Kèyaè Haji Abdurrahman sè èsapora dhusa, sè èangka' dârâjhât, sadhâjâ bângaseppona ajunan sè bâdâ è po'-compo' sè ampon adhingghâl dhunnya bi' Allah èsapora dhusana. Karna tafaddalallahu bi kitabil auladi lil walid, dâri ana' ka rèng seppo nèka aghili secara langsung. Dhâddhi ajunan ghellâ' maca tahlil, èkèrèmmaghi dâ' Kè Abdurrahman. Rèng seppona ajunan mèlo jhughân, bi ghairi an yanqusa ajra fa'ilih, kalabân tanpa ngorangè ghânjhârânna sè maca. Sè maca ollè 100, Kè Abdurrahman ollè 100, rèng seppona ajunan ollè 100. Saè ta' saè? Kè Abdurrahman dhusana èsapora, dhusana bângaseppo ajunan sè ampon sèdhâ bâdâ èsapora. Amin, Allahumma. Mangkana sè palèng ontong mangkèn sampèyan tatangghâ nèka sè palèng ontong. Tinggal hadir, èberri'i kacang, èberri'i berkat, èberri'i dhâ'ârân, kèng tinggal toju' tho', dhusana sampèyan èsapora, dhusana rèng seppona sampèyan èsapora. Ta' osa ngonjhâng terop, ta' osa ngonjhâng sound system, ta' osa ngonjhâng kèyaè. Dhusana dhibi' èsapora, dhusana rèng seppona èsapora. Mangkana sampèyan tinggal ta' osa nangghâ' pangajiân, la entar ka pangajiânna tatangghâ bhâi. Mon Kè Khairur Rahman èsapora dhusana jhâ' 10 juta ta' cokop mangkèn. Ta' ènggi? Ènggi, mon tuan rumah mangkèn nèka bângaseppona èsapora dhusana, patot amodal. Ghulâ bân sampèyan ta' kanto kèng tara model. Kèng sakèng dâri ontong apa dâ' èsapora, Allahumma. Ghânjhârânna padâ. Kè Khairur Rahman ollè ghânjhârân sakilo, ajunan padâ ollè ghânjhârân sakilo. Amin, kok, Ka', aku cengngeng èdu'aaghi. Otabâ karè ngapa dinna' rèya? Kè Khairur Rahman ollè ghânjhârân sakilo, ajunan padâ ollè ghânjhârân sakilo. Kèng kilona laèn. Kè Khairur, iyâ, jhâ' gratis mènta padâ sampèyan. Paènga' rèng tokang beca'. "Mas, di kanto kassa berapa, Mas?" "5.000," ca'na tokang beca'. "1.000, Mas." "Rogi mon 1.000, Pak." "Iyâ, 2.000." "Ta' endâ' dinèng." "Oh, iyâ wis, 2.000." Ongghu èkebbut èpaghencang. "Mas, Mas, jhâ' ta' santa' mon labu matè." "2.000 mènta salamet." Yâ, sampèyan gratis. Dhâddhi mon mangkèn Kè Khairur Rahman nèka ollè ghânjhârân sakilo emmas, sampèyan ollè ghânjhârân sakilo kapas. Padâ sakilo kèng arghâna laèn, ta' ènggi? Mala mon rajâna rajâ andi' sampèyan jhâ' la kapas. Kèng arghâna dhiddhi'ân. Anapa? Yâ, jhâ' la gratisan, kan. Sala adâ' iyâ kacang èpatadâ' sakalè. Ah, ta' ambu sakalè. Ta' sanèka pangajiân mon èberri' kacang, ella kawan di attas. Kadhi napa terros? Terros. Mènta terros sè di bâbâ. Ta' noro' adhâbu, kacang èpaghemmet. Mon sè è attas rè ngabuk, Ka', ènggi. Bâreng apidato nga' ghulâ nèka, Ka', energi sè kalowar dâri sarap otak korang lebbi 360.000 energi. Ngoca' sè mèkkèr nè, energi yang keluar dari saraf otak langkong 360.000 energi sè kalowar. Mon energi sè kalowar 360.000, pas sè maso' karo aèng potè, tekkor ta' ebbo kaè. Masa è bâbâ kacang, rambutan, èpakarè pèrèng lagi. Sè tèghâ è tampè bhârâng. Ènggi ta' coma tèmbhâng adâ' yâ ta' napa ènggi nga' nèka, Ka'. Jhâ' rèng-orèng ngoca' nga' ghulâ nèka jhâ' sè kèngèng sepèda, sepèda motor ajhâlân. Parlo bensin. Mon nèka kan sepèda motor èparkir nèka ènggi. Pas èparkir knalpot ngokos ta' bu-ambu. Mandhâr bi' Allah dhâddhi lan-jhâlân kasaèan. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Pon, saya ulangi lagi. Dhâddhi, orèng sè sèdhâ nèka bânnè masalah sèdhâ sè èkatako'. Tapè, ponapa salastarèna sèdhâ sango kaulâ ajunan? Pramèla dâri ka'dinto hadir jhâ' sakejjhâ' ka kanto mandhâr dhâddhi paènga' bân paèmot, salaèn adu'aaghi almarhumin almarhumat sè ampon sèdhâ, mandhâr faèdana abâli dâ' kaulâ ajunan, sajân arè, sajân bâkto kaulâ ajunan dhâddhi orèng sajân tako', sajân semma' ka Allah bisa nambâ ibâdâ. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Dhâddhi mangkèn, dhân kaulâ bângal nyaksè'è, Kèyaè Haji Abdurrahman tamaso' orèng sè èsapora dhusana. Kè Abdurrahman èangka' dârâjhâddhâ bi' Allah. Bânnè coma Kè Abdurrahman, sadhâjâ dhusana bângaseppo ajunan padâ èsapora dhusana. Amin, Allahumma. Dhâddhi, faèdah haul sè partama, napa? Du'aan lil amwat. Kèngaè ènggi, faèdah haul mangkèn, salaèn ibâdâ ka Allah bân ittiba' li Rasulillah. Bâh, Noro' Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi abâdâ'aghi haul lambâ'. Bânnè haul la, tapè adu'aaghi ka orèng sè bâ' èkalako bi' Kanjeng Nabi. Dhâddhi mangkèn nèka salaèn ibadah ka Allah, salaèn ittiba' li Rasulillah, faèdana haul sè partama, du'aan lil amwat, dhâddhi du'a ka orèng sè sèdhâ, sè sèdhâ èsapora dhusana. Amin, Allahumma. Sè nomer duwâ', napa faèdana haul? Birron lil aba'i wal ummahat. Ngabhâktèna na' poto dâ' ka orèng seppo duwâ'. Akadhi ghellâ' ampon èdhâbuwâghi sareng Kèyaè Haji Adnan Bahruddin, bahwa ketika momen ketika ka'dinto, dhâddhi ngabhâktèna ana' ka orèng seppo. Mala bânnya' hadisnya. È Riyadhus Shalihin nèka Imam Nawawi nolès saka'dinto. Ketika Rasulullah lèngghi sareng para sahabat, ada seseorang dari Bani Salamah. Orèng ka'dinto ta' ngolok salam, ta' adhâbu napa. Kanjeng Nabi langsung adhâbu, "Ya Rasulullah, hal baqiya min birri abawayya syai'un abarruhuma bihi ba'da mautihima?" Bâ' bâdâ'â kalakowan bhâghus sè bisa èkalako na' poto ketika rèng seppo nèka ampon sèdhâ. Mon rèng towa ghi' odi', alako bhâghus, wajar, orèngnga ghi' bâdâ. Mangkèn rèng seppo sèdhâ, bâ' bâdâ'â. Hal baqiya min birrin? Bâdâ, ca'èpon Kanjeng Nabi. Bâlâ, ponapa, ya Rasulullah? As-salatu alaihima. Adu'aaghi dâ' ka rèng towa duwâ'. Terros, wal istighfaru lahuma. Bân maca istighfar, lho. As-salatu nèka umum, istighfar nèka khusus. Mè' sebbhut du kalè bi' Kanjeng Nabi, ta' adhâbu sèttong bhâi. Al-Muhaddis adhâbu, nèka faidana ketika menampakkan kalimat khusus setelah umum, nèka mempunyai faidah ihtimaman, nunju'aghi sangat penting ana' adu'aaghi rèng seppo. Makana bi' Kanjeng Nabi sebbhut adu'aaghi, pas anyo'onnaghi sapora. Kan adu'aaghi nèka la umum. Mè' sebbhut du kalè, ihtimaman ca'èpon, Ka'. Sakèng dhâri pentingnga. Mala, dâlem hadis sè laèn, sè hadis ka'dinto ètolès sareng Imam Ghazali dalam kitab Ihya Ulumuddin, Kanjeng Nabi adhâbu sanèka, "Innar rajula la yamutu walidah wa huwa 'aqqin bihima, fayad'u Allah lahuma min ba'di mautihima, fayaktubullahu lahu minal barrin." Mon ghi' bhuru kan biyasa, orèng alako bhâghus ka rèng towa sèdhâ. Mangkèn nèka laèn polè kasusnya. Bâdâ ana' ka rèng towa korang ajhâr. Lambâ' ketika rèng towa ghi' odi', ana'na korang ajhâr, langka, masakè', ta' atoro' oca', bângal ka rèng towa. Mangkèn rèng seppo ampon sèdhâ, pas dâ' remma jâ. Lambâ' ghi' odi' bângal, ghi' odi' masakè', ghi' odi' langka. Rèng seppo mangkèn ampon sèdhâ. Pas Kanjeng Nabi adhâbu, "Fayad'u Allahu lahuma min ba'di mautihima." Kèng bi' ana' nèka saamponna rèng seppo sèdhâ pas èdu'aaghi bân bâkto, Ka'. Èyaholèn, èsalameddhin. Pas Kanjeng Nabi adhâbu, "Fayaktubullahu lahu minal barrin." Maka ana' sè korang ajhâr ghi' odi' rè, kèng ketika sèdhâ rèng towana bi' ana' pas èdu'aaghi, ènyo'onnaghi sapora, maka ana' nèka sè dâ'-adâ' ètolès ana' langka, ècorèt bi' Allah, pas èghântè'èn kalimat laèn, "Minal barrin," ètolès ana' sè ngabhâktè ka rèng towa. Jelas? Jelas, ènggi? Langka ka rèng towa, Ka'. Korang ajhâr ka rèng towa. Kèng pan sèdhâ rèng towa èdu'aaghi, ta' ètolès ana' langka, tapè ètolès ana' sè ngabhâktè. Ca'na sapa, kana'? Iyâ, ca'na Tad Holil bâdâ hadis neng Ihya, koca'. Oh, iyâ, mon dâ' iyâ, kana', mayu, pong embu' ghi' bâdâ tèng-bhântèngngaghi ghândhuwâ, Ka'. Kapan matè ghu'-lagghu' pas du'aaghi, bânnè sanèka mafhum mukhalafana hadis nèka. Jhâ' thok-nyèthok dhibi' ènggi. Hadis nèka ètonjhu'aghi ka orèng sè la terlanjur marè masakè', marè sala, marè bângal, rèng seppo la ampon sèdhâ. Kadhi napa solusina? Lha nèka solusi. Bânnè rèng towa sè ghi' bâdâ pas èngèk-cengngèk. Ta' dâ' iyâ ghu'-lagghu' kapan matè du'aaghi sapora, ghu bânnè. Paham ènggi? Langka saos, korang ajhâr saos, èdu'aaghi, èsapora. Napa-napa polè Kè Khairur Rahman nèka ka rèng seppo lambâ' bhâghus, ka rèng seppo lambâ' soleh, ka rèng seppo lambâ' ngabhâktè, pas mangkèn ghi' èdu'aaghi. Insyaallah sowarghâ sè èbâlessaghi. Padâ bân sampèyan, Ka'. Amin, Allahumma. Pon. Dhâddhi, sè partama, faidah haul, du'aan lil amwat, adu'aaghi sè sèdhâ. Nèka faidah abâli dâ' ka sè sèdhâ. Sè nomer duwâ' faidana, du'aan birran lil aba'i wal ummahat, ngabhâktèna ana' dâ' ka rèng seppo lakè' bân ka rèng seppo binè'. Nèka faidah sè abâli dâ' ka towan. Sè nomer tello' nèka faidah sè abâli ka ghulâ bân sampèyan. Napa? Tadzkiratan lil maut. Nga'-ngènga'è jhâ' abâ' padâ bhâkal sèdhâ. Du'aan lil amwat, birran lil aba'i wal ummahat, tadzkiratan lil maut. Sè nomer tello' sè abâli ka ghulâ bân sampèyan sè entar, sala ollè berkat, ghi' ollè paènga' jhâ' abâ' bhâkal sèdhâ'â, abâ' bhâkal abâli ka Ghustè Allah. Dhâddhi ketika nèngalè foto, foto sè lao'an, ghi. Bâi, kita kok sala, Ka', iki. Dari eman-paèman dia. Iyâ, omor 14 nèka. Ketika nèngalè ka foto ghulâ bân sampèyan, iyâ kana' iyâ, Kè Abdurrahman lambâ' 3 taon apolong bân rèng tèya. Kèr-pèkkèr manossa jiyâ ngadhântè' bâkto sè èdhântè' sèdhâ karo. Lha sanèka, Ka'. Kalabân hadir ka'kanto pas aromasa jhâ' abâ' nèka bhâkal sèdhâ. Nèka, sèdhâ kabbhi, Ka'. Kèng bâktona ta' èpangghi. Ta' ènggi? Sèdhâ kèng bâktona sè ta' èpangghi. Napa ajunan sadhâjâ nèka sèdhâ kaadâ'? Ghulâ matè sè budiyân. Otabâ sabhâligghâ mala ta' cocok, ghulâ sè matè sè budiyân. Ta' èpangghi, napa mangkèn, napa dhâggi', napa lagghu', ta' èpangghi. Omor nèka ta' èpangghi. Ènggi. Terro kadhâng bâdâ orèng sakè', sara maso' ma' sakè', ponakanna nyandhâ'. Ponakanna kapan nyongngo' ka dâlem, pas ngoca', "Ghibâ molè bhâi dhibi'." "Arapa, Cong?" "Ajâ ta' kèra abit polè, ajâ kopèngnga la ker-kerrèng." Dimma bâdâ kopèng ta' ker-ker, jhâ' bânnè kopèngnga cèpat kaèna. Èghibâ molè ongghu, Ka'. Dâpa' ka romana matè ongghu. Kèng sè matè bânnè sè sakè', sè ngoca'. Bânnya' ta' bânnya' sanèka? Ta' èpangghi patè nèka. Ta' èpangghi. Ghulâ serrèng acarèta, ghulâ nèka andi' mattowa, yâ. Ollè 3 taon ghân mangkèn. Asaka'. Asaka' nèka, Ka'. Palèng kèng bâdâ è compo', mè' pola kèng ta' nyaman bhâdhân. Asaka' nèka. Kol 11, pas ètemmo nyandher ka bhungkana paos. Dhu mè' cè' dâlem, bârâ. Anu, terrossaghi, ngèdhing, ghi. Kol 11 nyandher ka bhungkana paos, bâdâ tatangghâ nèka entar kalèkè abâ' komba. Ètegghu nyandher, yâ palèng kèng tèdung kaka'è. Akhèrra kalèkè, abâ' komba sampè' sajjhâm kapan molè kol 12 pagghun nyandher, curiga, tako' kèng ngèdhing, èentarè èjâgâ'ân. Ghârrâ, Ka'. Asaka' nèka alako è sabâ, nyandher ka bhungkana paos, matè. Mangkana ghulâ sènga' matoro'a ka rèng pamaro. Mon sampèyan ghu'-lagghu' asaka', sènga' jhâ' nyandher ka bhungkana paos, Ka', ghi. Ajiyâ mon èbâlâi, pas dâ' iyâ rèng nèka. Nyarè bhungkana kurumis, Ka'. Yâ, insyaallah ta' langsung, ghi' aghâlubuk ghâllu mon ka bhungkana kurumis, ènggi. Ta' èpangghi. Sehingga ketika aromasa abâ' nèka jhâ' bhâkal sèdhâ, maka ca'èpon ulama, dâri atè sè aromasa abâ' bhâkal sèdhâ, bhâkal tombu tello' parkara. Napa? Sè partama, an-nasyath fil ibadah. Ibadah pas nèka. Abhâjâng dâ'-adâ'ân sengka. Ketika sadar jhâ' abâ' bhâkal sèdhâ, bhâkal abâli ka Allah, ghulâ bân sampèyan pas semangat alaksana'aghi, sakèng dâri terro semangat abhâjâng sampè' Isra Mi'raj mangkèn sabulân polè man ka'dimma. Èngghi napa èngghi? Èngghi napa èngghi? Mala burda nèka lambâ' bân minggu sakalèyan. Saraita min haramin lailan ila haramin. Mala Asy-Syaikh Muhammad Qusyairi sampè' ngarang sholawat nida sè khusus acarèta Isra wal Mi'raj sè tojjhuwânna untuk masemangat bhâjâng. Ya man asra bikal muhaiminu lailan nilta ma nilta wal anamu niyamu. Nèka sè aghâbây Syekh Muhammad Qusyairi, taon 60, èondhâng dâ' ka Solo. Taon 60 nèka bâlâkè' ghulâ bân bâbinè' ghi' car-pacaran, yâ. Akhirnya èrekkam bi' sèttong radio di Solo, akhirnya rekamannya èghibâ ka Ampel, pas èpettè' è Ampel. Sholawat nèka acarèta khusus Isra wal Mi'raj. Wa taqaddamta lis-sholati fa shalla kullu man fis sama wa antal imamu. È Ampel èpettè', akhèrra bânnya' masjid-masjid nèndhâ sampè' è Madhurâ sabellum adzan nèka èpettè'. Kèng mangkèn è Ampel la aobâ bânnè nga' nèka la. Akè kang apal Qur'an hadis, senneng ngabirki marèng liyane. Kafir dhewe ta' dikadhekki, yeng isi kotor ati akane, yen isi kotor ati akane. Artena padâ ta' tao. Sè pentèng apal kan la gaya ghellâ' ta' ghi. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi, dengan ingat kepada mati, an-nasyath fil ibadah. Abâ' nèka pas semangat. Dâ'-adâ'ân ta' jâgâ malem, kalabân enga' jâ' matè pas bisa jâgâ malem. Enga' rèng pamaro, Allahumma jâgâ malem kabbhi, makanè sapè. Iyâ, pola marèna makanè sapè bisa pas audhu, sholat tahajjud. Èngghi? Allahumma. Yang nomor dua, at-ta'jil fit taubah. Ponapa? Semangat. Ketika lastarè alako dhusa, atobhât ka Allah. Dhusa, atobhât, dhusa, atobhât. Orèng nèka mon dhusa ghi' lagghu, wajib atobhât ghi' lagghu. Mon pas dhusa ghi' lagghu, tobhât lem-malem, duwâ' dhusana nèka. Sèttong dhusana alako dhusa, nomer duwâ' nonda tobhât. Mangkana Isra' nèka kan ollèna tello', ta' ènggi? Isra' nèka bhâjâng lèma bâkto. Nèka ollèna Isra'. Sè nomer duwâ' ponapa? Sè nomer duwâ' nèka akhèrra surat Al-Baqarah. Sè nomer tello' ponapa ollèna Isra'? Pangomoman dâri Allah, "Innallaha yaghfirudz dzunuba jami'a illa syirk." Allah nèka nyapora dhusa kabbhi manossa, sè pentèng nyo'on sapora. Kecuali sèttong dhusa ta' èsapora. Napa? Kafir, syirik ka Allah. Dhusa napa'a bhâi sampèyan, kor nyo'on sapora ka Allah. Dhusa abâdhi, dhusa abâdhi, dhusa abâdhi. Èrojâ' dhusa, ta' bisa, Ka'. Lo' bisa. Kanjeng Nabi sè adhâbu, "Kullu bani Adam khatta'un." Setiap manossa nèka pastè dhusa. Mangkana ghulâ mon acara mantan ngabâlâ, mantan lakè' kodhu siap, sè binè' ghu'-lagghu' bhâkal andi' tèngka sè ta' cocok ka sampèyan. Sè binè' bhâkal sala. Sè binè' kodhu siap, sè lakè' andi' tèngka sè ta' cocok ka sampèyan, sè lakè' bhâkal kalèro. Mon bâdâ rèng lakè' terro binè sè lo' sala sakalè, jhâ' abinè manossa, abinè katebbhung. Mon bâdâ rèng binè' alakè terro lakè sè ta' sala sakalè, jhâ' alakè orèng, alakè ab-sa'ab bhâi. Mon nyama manossa pagghun sala, Ka'. Ca'èpon orèng pamaro adâ' tengnga sè ta' akeddhâ', sè palèng pentèng bânnè masalah tengnga akeddhâ'. Jhâ' ampo ajhâlingan tengngana orèng, tengngana dhibi' torè raghâ tako' leddhu, Ka'. Paham? Jhâ' ampo nyarè salana orèng. Orèng nèka mon èsarè salana, ta' kèra bâdâ bhendherra, Ka'. Ta' osa sarè salana. Ta' èsarè salana bhâi sala kabbhi. Arapa? Lakar mahallul khata'. Lakar kennengnga sala. Dhâddhi mon nyarè salana orèng padâ bi' nyarè aèng ka tasè'. Ta' kèra abâli sampèyan. Mangkana, sala, abâli, sala, abâli. Dhusa, biyasa. Ta' osa hadis, ca'na lagu bhâi. Begini dosa, begitu dosa, di mana-mana orang berdosa. Sebaik-baik orang berdosa yang bertaubat pada Tuhannya, menghapus dosanya dengan amal yang berguna. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Bungkol è masjid, toron sandal ngala' sè ghântengan. Jhân malaèkat jhân teppo ka colo' ngèko. Colong istighfar sokona ngèco'. Sanèka manossa. Bilâ saos sala sè pentèng abâli, insyaallah èsapora. Sè nomer tello' faidana enga' ka patè. Napa? Salastarèna. An-nasyat fil ibadah, at-ta'jil fit taubah. Sè nomer tello', qana'atul qalbi bima qasamallah. Atè pas ridho kalabân paparèng soghi, yâ matè. Mèskèn matè, ngampong sakejjhâ' è dhunnya. Jhâ' lahir lambâ' ta' bângèbâ ghulâ bân sampèyan. Mangkèn ghâjâ' ta' rang-korang, andi' koca', andi' kalambhi, andi' surban, ta' ènggi, Ka'? Andi' sepèda, andi' binè, andi' ana'. Kèng tor kadhâng nèka ta' èpèkkèr, sè èpèkkèr nè'mat sè ghi' tadâ'. Mangkana pas sibuk bân arè ta' lembunga. Anapa? Sè bâdâ ta' èsokkorin, sè tadâ' èkèrèna bhântèng cengngek. Mandhâr salamet. Allahumma, pramèla dâri ka'dinto hadir sakejjhâ' along-polong. Mandhâr bi' Allah ngèbâ hikmah. Dhâddhi lan-jhâlân saporana ka sè sèdhâ. Amin. Dhâddhiyâ ngabhâktèna dâ' ka kalowarga sè è ka'dinto. Bân dhâddhi paènga' dâ' kaulâ ajunan, jhâ' kaulâ ajunan bhâkal abâli ka Allah, sehingga kaulâ ajunan ketika aromasa jhâ' bhâkal matè. Semangat è dâlem ibadah, dhuli atobhât ketika sala, bân ridho dâ' sadhâjâ paparèng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saka'dinto kèran sè bisa èpadâpa'. Kerro, korang, Pak, ghi? Èngghi, bisa ngonjhâng polè, ghi. Èpatoto' ghâ mangkèn. Sè bâbâ terro seddho. Sè è attas rè mangkat kol 6 ghulâ ghellâ', Ka'. Arè song kèdhi' kol 2, lagghu' ghi' lagghu' berangkat, kol 2 polè ghu' malem. È roma jâ' ana' ghulâ sampè' abit sè andi' alè', Ka', èngghi. Samoghâ parpangghiyân sakonè' nyo'on sapora dâ' para kèyaè kacangkolangan, manabi bâdâ sala dâri sè èpadâpa'. Kasala'an ombâr dâri kabudhuwân bân kaèndhângan bhâdhân kaulâ nyo'on sapora bân nyo'on palerressaghi. Manabi bâdâ bhendher dâri sè èpadâpa', asli fadl dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Hadanallahu wa iyyakum ila siratihil mustaqim. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.